Akini n wass n 15 ɣuct 2020, kra n yisallen sya u sya i d-yeffɣen ladɣa di Facebook, les réseaux sociaux, les sources yemxalafen, tiɛmunin yemxalafen isallen. Amezwaru deg-sen i wass wis sin, i wass wis sin akka ttwalim dagini, taddart Timluka di tɣiwant Uẓeffun teɣleq abrid i d-sɛeddayen akka dagini, yettawin gar Uẓeffun akked Tegzirt, teɣleq-it i wass wis sin, bac akkenni imezdaɣ bɣan ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef yir lḥala ideg ttidiren, xuṣṣen-ten waman acḥal ayakini, nesla i kra n les représentants-nsen di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, wwin-d, nnan-d belli xuṣṣen diɣenni tizuliɣin ur ttwaxedment ara, neɣ les égouts, l'assainissement, llan wid ixuṣṣ diɣenni lgaz, aṭas, aṭas iɣeblan, d ayetla i d-yessufɣen akkagi, donc yessufeɣ-d imezdaɣ akini, bac xedmen ayakini, ɣelqen abrid, alors que ussan akini, ass akini, normalement fetḥen les plages, ad uɣalent les plages. Donc voilà, d wakini, tikini ttṣawer i d-yeffɣen surtout di Facebook, i d-wwi ama d ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ama d wiyaḍ nniḍen, les groupes akka i d-ittawin lexbarat sur le terrain, yeɛni walan-ten sur le terrain. Voilà, nniɣ-awen-id belli ussan, ass-akini normalement ay uɣalen ad fetḥen les plages, meɛna imi ara twaliḍ amek les plages, amek ara, akka i d-yexdem la photo-yakini win i d-sekneɣ uqbel, muqlet kan amek yekteb-as-id akini Saïd Muḥend di la page Facebook-ines, donc ttekkiɣ i groupe-nsen Larebɛa n At Yiraten, yenna-yak atan le premier jour lebḥer, xedmen la ligne Maurice, twalam kra lqamakit sunat, réservé, nekni Izzayriyen, win iwɛan kra, win iwɛan kra, baḥwaṣu, zik tlata-ki, win iwɛan kra, baḥwaṣu. Mačči kul yiwen ad yeṭṭef amkan-is, ad yawi kan ayen t-yeɛnan netta, à la rigueur, ad wexxren ar deffir, ad kul yiwen ad ddaklen, maɛlic, mais ur ttaṭṭafen ara kihina abrid ar lebḥer, ad ɣelqen abrid ar lebḥer, akka t-id-tettwalim dakini, wellah ar bezzaf, c'est vraiment incroyable amek i ttxemmimen yimdanen akkagi, c'est l'égoïsme, l'égoïsme, yeqwa l'égoïsme, malheureusement, yeqwa l'égoïsme, mačči d kra. U d l'égoïsme, rnu-yas l'irresponsabilité. Muqlet tura dagi l'irresponsabilité. Ar d akessar ar zdat tettwalim camping dihin ar lebḥer, a sidi, ar deffir muqlet lewsex i yellan. C'est vraiment incroyable amek i ttɛicen, amek ara ficṭin deg winnat, amek ara ficṭin, amek akka tettwalim dakini, c'est malheureux. Ad ruḥen ar lebḥer, ad ttḍeggiren lewsex akkenni, alors que normalement, melmi iruḥ yiwen yeqqel-d, ad d-yawi kan lewsex-nni-ines, ad t-id-yerr dans un sachet, ad t-yawi deg umkan anda ilaq ad yeqqim. Anda ilaq ad ires, anda ires lewsex-nni, umbeɛd, sersen baylek ad awin ayakini. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, xir-d kra n les thèmes akkagi. Bon, tamezwarut, ad d-nuɣal ɣer waṭṭan n coronavirus. Mazal-it yettnerni, akka tettwalim dakini, malheureusement, ɣelṭeɣ dakini, ɣelṭeɣ, surfet-iyi, Covid Algérie. Donc le Covid, c'est pas le 12, c'est le 15 août. Voilà. Atan corrigé akkagi, le 15 août, yennerna waṭṭan-agi s 495 imuḍan ijdiden, d ayen yessawḍen tura di tmurt n Lezzayer 36699 yimdanen i yuḍnen aṭṭan-agi n coronavirus. Wwḍen leɛfu Rebbi tesɛa yimdanen, u ḥellan 336, nniɣ-awen, di 24 tsaɛtin akini i iɛeddan. Voilà, nessawel dima deg isallen, voilà, balak ad d-nawi awal ɣef Barcelone. Ay, ay, ay. Voilà. Barcelone, akken teẓram, texṣer 2 à 8, donc 8 les buts, d tacekkart i tesɛemmer Bayern i le Barcelone, tacekkart tameqqrant, c'est de l'humiliation, ma nezmer ad as-id-nini akkagi, walakin imahat 8 à 2 di Barcelone, ayakini, est-ce que lgirra neɣ amek, amer ɣur-neɣ terwi, tebberwi d kra n les supporters akkenni, ur ssinen ara d acu i d football, d acu i lmeɛna n turarin n football, tigi, mačči ad rẓen kan, ad rẓen la clôture-nni n stade 1er novembre, balak ad hudden akk stade 1er novembre, parce que ticki llan kra fehmen lfutbol akken i d lgirra. Ttwaliɣ kra, ass-agi walaɣ la page Facebook daɣen, ils sont violents, llan kra, ils sont violents, xuṣṣen ttrebga, vraiment, xuṣṣen ttrebga, ad ken-id-yehdu Rebbi, Allah yehdikum, mi tebɣam ad t-id-nini s taɛrabt, xaṭer s taɛrabt waxi kan i tfehmem, Allah yehdikum, ad truḥem, ad tketbem, ketben leḥwayeǧ, yeɛni, yeɛjaba, amek ttxemmimen, c'est un langage de voyou. Un voyou, c'est comme ça. Nekkini ur yi-sɛiḍ ara lḥal, ma yesɛiḍ-iyi lḥal, yeɛni, mais ttṣeyyiɣ ad fehmeɣ l'état psychique n leɛbad-akini, d acu sɛan, ansa d-kkren, amek i d-kkren, d acu i ttwalin dɣa i la JSK, ma yella ad ssexdamen yir lehdur akka mi d akni, ma t-yekteb lkelbu, aqjun, et cetera, et cetera. C'est d lɛib fell-awen, d lɛib fell-awen, c'est vraiment malheureux. De toute façon, ma yella ay d-tinim i nekk, neɣ ad tinim i Crif Mellal, neɣ ad s-tinim i wihin, kečč d aqjun, kečč d aka, ça ne vous avance à rien. Parce que imdanen ẓran anwi d aqjun, ẓran anwi d argaz. Voilà. D'ailleurs, uqbel ad nexdem l'émission-akini, teffeɣ-d yiwet n caricature, ad s-iniɣ, ad yi-isemmeḥ win i tt-ixedmen, xas, yeɛni, am ticki d tukerḍa, mais d lɛali-tt, voilà, Karim Saïdi, bɣiɣ ad wen-tt-id-sekneɣ, anda i d-yeqqar ɣef tirrugza. Voilà, tirrugza, surfet-iyi, ad awen-tt-id-sekneɣ, ad awen-tt-id-partagiɣ, c'est dans l'intérêt de, sɛiɣ la souris cwiya ass-akini, ẓriɣ ara acu tt-yuɣen. Bon, ad s-nexdem akka, maɛlic, teswin de toute façon. Voilà. Tirrugza, akka t-id-yekteb daki, tirrugza mačči akka, lmus, ayennat akkit, yemmarki akkit ifassen-is, twalam amek la coiffure-ines, akka, tirrugza-agi mačči d tirrugza takini, qqaren-as lǧehl, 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 lǧehl. Tandis que wayeḍ akini ar tama-akini, tirrugza akka d bnadem ixeddem ɣef twacult-is, yebded ar yiman-is, ur yettɛassa ara imdanen deg ubrid bac ad sen-id-ikkes, ad sen-ikkes la violence, ad yettxewwif deg iberdan. Voilà, tirrugza, tirrugza d win yetturebban, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ, ad yexdem ɣef uxxam-is, ad yenneɛtab, tameddit, mi ara d-yuɣal, xas yeɛya, ayen ara yečč, ayen ara d-yesres ɣef ṭṭabla-ines, ad t-yaf bnin. Tandis que wayeḍ-nni, ur ttṛumiɣ ara, ddexxareɣ ara ayennat, winna, d acu ara yexdem? Ass kamel ad yettraǧu imdanen, wa t-yaker, wa t-yagrisi, wa s-yini yir awal, voilà, tirugza. Donc, ass-a, tirugza, ma tebɣam ad d-twalim lferq gar zik d tura. Nekni nekker-d tirugza n wakini, donc, i d-yettbinen dakini, ur d-qqareɣ ara, ugadeɣ ad ffɣeɣ ar wanda nniḍen, donc, tirugza, tban tirugza n win yetturebban, d tin i d tirugza, ixeddem lexdam lɛali, ileḥḥu deg ubrid lɛali, akka i d-twalam di la caricature-akini. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak, balak. Voilà, atan ad uɣalen ussan-akini, même le transport public, les transports publics, les bus, akkit ad uɣalen ar lxedma, d lɛali, ad d-rebḥen aɣrum-nsen, aɣrum n leḥlal. Akka am la photo-akini i d-yeffɣen i le groupe Azazga Belle et Rebelle, anda Yanis Yanis ixebber-aɣ-id belli le transport arabe est de retour dimanche 16 août. Donc, azekka ad yuɣal le bus-akini, ad iṣruḥu di Tabuda, Tabuda di Illuyen, Illu Umalu, Ilula Umalu, akka qqaren deg Illuyen, donc, la daïra de Bouziane, ar Tizi Uzzu, ad iqelleɛ di Tabuda ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Donc, ad ittruḥ sina arma la gare n Buhinun, u ad ittuɣal tameddit ɣef 4:10, d lɛali, ladɣa i wid ixeddmen, u diɣen wid yebɣan sɛan kra n iɣeblan ad ten-frun dakini di Tizi Uzzu, d lɛali-yasen, imi d-yeqqlen les bus-akini i ttawin lɣaci. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i